Bentar lagi disiapin sama. Nah, lagi siapin. Semua aja kali ya. Belum di silent nih. Udah di landscape kan? Udah jalan kan? YouTube udah? Sudah live. Shalom. Parhalaro hagawi pejala lura Cimahi. Pasahaton sudah ruas nomor minggu di Tikion. Selamat beribadah mari kita melalui live streaming di Facebook dan YouTube channel Tapuji Matuhata Marene Mahita Sin Bukede nomor 2 ayat 1 ayat 2.
Tuhan de bata ama, dohot gor ni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni tondo perbadia na tumapalangi dohot tanon. Amin. Say tangihon ma suraku ale Jehovah, molo jauh-jauh ahu, didok ruaku horo madok, lului hamuma bohiku, atong bohima nahulului ale Jehovah. Say unang mata bunihon bohim maradopon ahu, Jehovah do partano batuan di guluku, tung mila ise maahu biahaton haleluya. Haleluya, haleluya, Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, amanami na dibanu gijangi, usehon matoddim na badiai dohot hapistaran nasian hoi tu saluhut huriam, asalam rarat jalalam hot hatam na badiai di tonga-tongani hamyon, lehon mahiras neroha di naposom majami taon hatam, asalam pita jalalam ganda huriam na badiai, patok tong mahut rohanami manguloy ho, saat roh di ujung di bagasan hapor siaw nature, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari kita. Tangihon hamuma patik dihita di bangsa tikyon, ima patik perjolo dohot patik paduahon. Patik perjolo aho do Jehovah de batam ninna de batatta, dang jadi merakuk ahu bahenonmu de batam. Patik paduahon, dang jadi ganonmu jaladareng jadi anang ahana di banogi, dohot na di bono tungau, rodi na di bagasan aik, na ditoro ni tano yanggo gabe si sobaun manang siolo imasahana atong rak mangidugogo mahita tutuhatta lahu maulahon lahu bartu patik nai ale Tuhan de bata saya pargugoy mahami lahu maulahon lahu bartu patik ni amin. Mari dehita sian nomor 177 ayat 1 ayat 2.
dosata tu adopan de bata martanya mahita. Ale amanami jala de bata nami na di bono gijang. Pergogo na suatu dosan perdengan bahasa roho. Jala roh di saleling niling ngano asine roham. Sai marpamuati marham di hajatau nami. Jala sai unang beingot akka dosa nami. Ai jok dohami mardosa maradukon hu. Jala jok do sumbuli hami remasmu marhite-hite sian pangalasion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangalasion nami. Unang alang asin roham. Sai urubi mahami ho ale Tuhan dewataha Tuhan nami. Palua hami. Jala sesa dosa nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege maha tayo bata taringo tu hasesahan di dosa. Roma hamu tuahu asa mengulu terdemuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit muadadap. Botar do bahenokku songon itak. Nang perarara songon abit asumba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapun ma di debata na digijang. Amin. Marinda hita sian nomor 707. Ayat 1 do ayat 2. Matrupuk epistel dihita di bagasan minggon imana tersurat di buku Pesalmen 27 mamukas yan ayat pitu satu ayat 14 songonom ma hatana tangiyang mangido panupahiyon say tangihom masorakku ali Jehova molo hujoho asa roham mirahu jala alusyahu narwaku domadokho lului hamu ma akabuhiku atong bohima nahulului ali Jehova unang tabunihon bohim maradopon ahu
unang tungtulak na posom di bagasan rimasmu, matua holo pangurupyoku, unang tung abolokon ahu, jala unang tadikon ahu alire bata ni hadoku, ay nunga di tadikon damang doho dainang ahu, lai di jakko Jehova doahu, say padaum matua ahu dalammu alai Jehova, jala togu ahu di dalam hati gorang alani akka alokku. Unang tung pasahat ahu guru roha-rohani akka musuku. Ahehe do dopak ahu akka sitidangi pergabusan jala di baushon hajahaton. Aut unang haporsyaun paide heda hunang sogot hinarenggan di Jehova di tano hanguluan. Parnahalom ma Jehova. Pagomos jala patogur ham jala parnahalom Jehova imasahna martuar na tumangihon hatan di bata jala na peopsa. Amin. Mared siya nomor 110 ayat 1 dohor ayat 3. Tidak ko mga porsyaw tay songon na hina tidak ko nilongata sa porsyaw di sandok portibion rak mahita madok. Aw porsya di rebata Jehova ilo ama pargonas matudosan na tumapalangi do tano. Aw porsya di Yesus Kristus anak ni rebata Jehova na sasaray iman at tibon ni si Maria na gabi-gabian santon do perbadia andorang suagubuan. Ilo tuhata na tumaw na bernit di panghuman ni Silatus na matarpadal do di abana di hawk no silang na tuat tuban watoru utang na mula mangolo di ari patuluhan na manaik tu surgo lau hundul tu siyamo ni debata Jehova amanaik pargogo na suwatulosani di sima ibana prima mulak sugot tu tano manguhumi anak na mangolo do na mate aw porsia di tono perbadia jara adok sada huria na badia huria atau pan hanak Kristen akan badia dohok dihasani dosa dohok dihataina mandok mulak mangulu sogok daging ni hanak nang mate dohok dihamaluan nasora sudah. Amin. So napatakas so titing dihita ujahay ma piga-piga poin di minggu eksauri di Tikyon na perjolo 2.1 sermon parhalaro pada hari Selasa 26 Mei 2020
masih melalui aplikasi Zoom mulai pukul 17 WIB. Dimohon kepada semua perhelado untuk dapat mengikuti acara tersebut. 3.2 Persembahan pembangunan pada hari ini Minggu 24 Mei 2020 dalam kebaktian pagi dan siang kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan melalui amplop. Persembahan dapat disampaikan ke Sintua Wek atau transfer ke nomor rekening yang tertera di warta atau diserahkan ke kantor gereja pada hari Selasa, Jumat dan Sabtu pukul 9 sampai dengan pukul 14 WIB. 5.1 Acara penghiburan Manang Mangapuli pada hari ini Minggu 24 Mei 2020 gereja kita akan melaksanakan acara penghiburan kepada keluarga Dr. Andus Peter HT Nababan, Ibu DR Borsilain yang beralamat di Komplek Nata Endah N61 Wek 4. 5.2 Terkena siasat gereja mulai hari ini Minggu 24 Mei 2020 bahwa Bapak Ridon Condro Tampubolon Wek 4 tidak lagi anggota jemaat HGP Jalan Lurah Resort Cimahi karena telah menikah dengan dan meninggalkan keluarga sebelumnya. Terkena siasat gereja RPP pasal 3.G strip pasal 4G H.KI H.KI.L. 5.3 Libur Sermon Wek gabungan. Sehubungan dengan perayaan Idul Fitri, maka kegiatan Sermon Wek gabungan tanggal 27 Mei 2020 diliburkan atau masohot. 5.4 Pemesanan buku Ipola, Pajonok dan Mendekat. Gereja kita akan memesan buku Pajonok atau Mendekat periode Juli 2020 sampai dengan Desember 2020 bagi jemaat yang akan memesan supaya menghubungi Sintua Wek paling lambat hari Minggu 31 Mei 2020. Soal 5 titik namasa di Huriatta Mauliatema di Tuhatta. Maride nomor 772 ayat sada do namang ihut tapa pasahat pilihatta. Damini debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima na mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Hatani debata di minggu tasadarion minggu ek Saudi.
marlapatan sai tangihon ma suarak kuale Jehova. Sian Evangelium Matius 20 ayat 20 sia 1 ayat 34. Matius 20 ayat 20 sia 1 ayat 34. Buka muma bibel muna di bagas tabe jalan matai huton songot dia natar surat di hatani di batasa darion. Jadi lahor luar sian Jericho torok mahalak mangihuton ibadah. Jala hudul-hudul ma dua halak nama pitung dipinggol ni dalani. Jadi dung dibegi mamolus Yesus jauh-jauh manasida nin nama asi maroham dihami anak ni sidau. Alai dipisang akan atoropi manasida asasip nian. Alai lam gogo manasida majauh-jauh asi maroham dihami Tuhan anak ni sidau. Jadi mangulon ma Yesus dipakulingi manasida aha dipangido rohamuna si bahenokku Tuhamu dungi didok nasida mak naing mamukap matanami Tuhan gabe asima rohani Yesus di mata nasida jadi pitor marnida ma jadi diihutton nasida ma ibana ima yanggo sahana amu akka manami inanami nangakana posubulung urian itu hatta nama dohoti parmingguan marhite partikian live streaming jalanania leleng nanunga marminggu hita di bagas tabe ikon sabam do pero hatta jala sai toktong do lam tu ulina jala lam tu denggan nak kapar saurat tanak pemarhite parminggu tabe las doroha ala diakka berita nabi nege rupani sai adong do na rapak merminggu ganuk keluarga danak na posobulung remaja do di bagas nabi gabe kosai tabe urdu sudi sianna dak danak sekolah minggu remaja na posoi alani i binasa malas ni rohatta sada sude luas ni huriatta na madohoti par minggu non sekolah minggu akka dak danak remaja na posobulung dohot akka na tua-tua muladong sekolah minggu di sitapukka majo jami taon marhite di sekolah minggu macai takas do di tidak danak kita hami lumobi akka sekolah minggu ta turpuk jamita sadario turpuk dihita di bagasan minggu ek Saudi sadario soddo inang dokter Bursilalahi sadibajo dihita musik B sama dengan Jo do bajina ada orang buta do mahamaren di bagas tabe yutok kamu ada orang buta duduk minta-minta tiap-tiap hari ingin jaga pada suatu hari Yesus melalui orang buta itu disembuhkannya celik matanya orang buta itu celik matanya orang buta itu disembuhkannya orang buta itu bukannya molarong akan kota di si taluas mamared di nasida tumpuk jamita sadarion ada orang buta duduk minta-minta tiap-tiap hari di pinggir jalan. Pada suatu hari Yesus melalui orang buta itu disembuhkannya. Ima jamita dihita sadarion
jalai mana taboto tiki sekolah minggu. Imana taboto ketika sekolah minggu. Ale dung magurak kita tong. Dung matoras sita. Rikodo boto taboa perdalan ni si malolong ni nama pitungi malu. Boado proses kesembuhan na dinapok ni nama pitungi. Adi ki gelengi baso binoto mangga celikon. Aduh celikon pokok namanya dia celik matanya nabang tanya tusani berarti celik matanya terbukalah matanya. Si patak kasota sabutullah na barjolo uria ni tuhatai ma ia nama bitung na mangidoi-idoi na boto barita naing haruar ma Jesus ya Jericho jala manal kuhot dalan inganan ni nasida mangidoi-idoi sasitonga ikol nasida ay torok jol mannon mangalehon si leonon na alayang ko na mabitung na duway na mabitung na mangidoi-idoi danga pala torok miso halason nasida jalan nga pala pengharapan bahwa nanti pemberian si lehon-lehon tabba ala burang jolma alay na pinaiman naing salponon ni Jesus alani ido ubahen na ikut do kuar ni Tuhan Yesus jalan aku la jowok tu sehari alay jow doa tu Tuhan Yesus anak ni si Dauti asa di pamalum jalan di pahisar sian nama bitungon ninna rohana sida amai takas do di tadda takas do di boto takas do di hangoluhon ya Jesus dokter berita nay magulahon narikan jalan di bagasan panadayon natakas di pengharapan mesianis sejak dari kerajaan Daud dikukuhkan gabe bangso ni dewata nunga di pausa dewata pakirimon ni bangsoi di sibalua nanaeng roy ima Mesias anak ni dewata pengharapan mesianis sianiro marharoroan panadayon di mana Jesus anak ni si Daud asima roham Jesus Tuhan anak ni si Daud di nabar jului di mana Jesus anak ni si Daud nabar dua honi Jesus anak ni si Daud Tuhan asiroham diham inina sian pada dayon siap pamoton natakas di haiseon ni Tuhan Yesus ibadah do sipalua ibadah do Tuhatta. Karena itu memang Bapak Ibu untuk datang asaroto Tuhan Yesus ikut takas do manada ikut takas do uboto mengenal Tuhan di dalam iman di bagasan posne rohana takas manada hade bataon itu sehingga dang olohita dang maju warna ganuk tiki ganupare di bagasan posne roha dot panadayon takas tak boleh kon panadayon naikon pajupang do Tuhan Yesus nunga di ida mataku Tuhan Yesus tak pola tetapi melalui pengenalan bergumulan kita dengan firman Tuhan do tangyak ganupari ganuk tiki tu dewata di si malam tadada Tuhani di si malam tabota Tuhani dengan pengenalan postirohana sederhana dia mai kamang dotamok kaina apa sebelum nangka sekolah minggu yaitu bahwa dialah Tuhan dialah juru selamat yang lahir di Bethlehem yang tersalib di Golgata yang bangkit pada hari yang ketiga nah di hari Kamis taingot yang naik ke sorga lau para dewa ingara di ibadah dok danggang kubehita di si jalanang ragu behita di hatu hanon di Tuhan Yesus ibadah do debata dengan naiknya ia ke sorga ia menegaskan bahwa ia adalah Tuhan yang bertindak menghadirkan sorga ke dunia di dalam keselamatan di kayu salib marhitehon hatu tubuna tu portibion gabe jolma somok kita asalam murahi tabanada asalam murahi ta upoto ibana do Yesusi marhitehon hazol maun ni Kristus nang roh tu portibion jala memang
panadayo di Yesusi manot Tuhan doi di pajumot tatu Tuhani. Juga di sikap kita kepada Tuhan, juga di responsibility, pertanggungjawaban, do respon tatu dia. Songo dia kita merespon Tuhani. Mari kita panadayo tak songo dia kita menempatkan Yesus dalam kehidupan kita. Siapa panadayo taroi. Molo takas tu ditanda Yesus gabe debata di bagasan mulut. Di sebuah restoran Bapak Ibu di Amerika, adong sahalak na baru masuk tu restoran ini. Ditiki masuk di mana tu restoran ini, las rohana mereng. Banyak orang alai adong subuh rohana di restoran ini. Di sebuah sudut di sebelah satu meja. Wah, ini sepertinya orang yang tersingkir karena si bapak itu negro berkulit hitam. Jala sudah karena di restoran berkulit putih. Dungi Roma matonin nama pelayan. Rojo ini. Saya pesan minuman paling enak dan berikan kepada semua yang ada di restoran ini. Au mabayar. Alai kecuali tu amatan. Unang lihat tu sini na. Diberi amatai senyum. Nauti rupanya. Ya senyum. Si negro ini yang negro ini senyum. Melihat tingkah laku ni amat tanak ini ani baru. Lam suku maruhana. Soalnya lam itu tu hati-hatian. Bah, soalnya di Elesia maruhana. Pelayan. Cuma nung si pelayan ini. Saya pesan makanan paling enak di resto ini. Berikan kepada semua yang ada di restoran ini. Kecuali si bapak sana. Unang lihat tuh sini lah. Ibere ngamat tisnak nani. Senyum ibadah. Udul mamat tayo nakabis pikir ibadah. Masa saya senyum. Amat tayo nga wipe pesong ni. Muruk man yan. Asama soal kami. Ukeroyok kami manot ison. Salak nga do. Nangarondongan na inarohana. Saya senyum ibadah. Ujung na, kamang bertambah kenang nang hita salut na, isuk ni mana mapelayani. Ay si Ramata. Saya wipe puang songoni, saya senyum dan murukin na. Dungi Roma pelayani ini nama. Pak, sudah pasti ia akan senang dan senyum. Kenapa? Dia pemilik restoran ini. Dia pasti senang kalau minumannya dipesan banyak. Pasti gembira kalau makanannya habis semua nina. Ibadah dan punasa restoranon. Nina nggak pasti senyum ibadah. Mololaku jualan nina. Ujungnya termelitot di mamat tahun. Pakilalaan na do pamerengan na nailes. Marnida matai. HP ibadah no. Napunasa restoran ini. Dang didada. Dang diboto. Dialah pemilik restoran itu. Hamok kamang dotamok kainang. Ada banyak orang percaya yang tidak mengenal Tuhan. Porsia do alaina pos rohana. Iman dong bisa dapat dua si dota. Godang do halak Kristen dang do betakas di dada Tuhani. Sehingga memang ia tidak yakin bahwa dunia ini bisa dicukupkan oleh Tuhan karena dialah pemilik dunia ini. Dengan segala hal yang perlu, dengan segala hal yang kita butuhkan. Alayala tatanda Tuhani dak takas taboto Tuhani sipata ganggu dorohatta bahkan eles dorohatta sipata mar Tuhan dak pola tanya konottonon ninnahita sipata di bagasar perdalanan di muluttai neang rohatta tu Tuhani alania alarak takas tatanda Tuhani sadariut di jauh hita songon nama pitungo songon nasomarnida na diturpukta sadarion na jauh-jauh dua halak nama bitung di pinggir di jalan. Ada orang buta duduk minta-minta tiap-tiap hari di pinggir jalan yang begitu mengenal Tuhan Yesus dengan iman. Yesus anak di Daud. Yesus Tuhan anak di Daud. Asima roham dihan. Walau sekolah minggu kita yang diterang kini ini terlangsung do malu. Ada yang bodi sonarong do percakapan. Dungi Roma Yesus. Dungi Roma Tuhan ini topok mana mapitung na dua laki.
Dungi mangulum ba Yesus. Ia berhenti mendengar seruan. Dua orang buta memanggil-manggil, Yesus anak Daud, Tuhan hasiro hamdi hami. Dungi disukum mak. Dungi mak katai manasida. Dungi didok Tuhan Yesus mak. Aha dipangido rohamuna si pahenok kutu hamuna dua. Hamu kamang bertemu kainang. Moloro Tuhan Yesus tuhita songoni. Olo raci rohata. Olo rasongon namene rohata. Ngadi bereng bapitung alai disukun dope. Ngadi bereng hita adang mernida alai Tuhani disukun dope. Dinasidukun di Tuhani asi bahenok ku Tuhamu ninna patakasot do itu hita kamang dot nama kainang na barjolo ikop porsea do hita jala posro hatta ditiki mangido hita. Berdoalah dengan penuh keyakinan, berdoalah dengan penuh posni roha, unang berdua roha, unang berganggu roha. Ninna apostol Jakobus ay halak na berganggu roha na miyoleo doy songon alugo do songon obak na so pos rohana ninna alay mulo martangiak kita iko pos rohata bigyon na do jujutta mulo martangiak kita iko pos rohata bigyon na do alu-alutta do tangkangutta iruto unang martangiak asal madidok alay kosian haroro ni pos ni roharo so na jujutta bigiru pani mulo martangiak kita kamang do tamok kainang ko pos rohata unang songon nakapar tangiang na baru manangyak kon namar sahid di rumah sakit dungi martangiang partangiangon rap do tak kaparalaru ni dia dungi haruar ser rumah sakit adong mana manukun apa ditanami ngawah namar sahid tor marsak do si partangiang buat tu bebah ninda madok dah ngapa orang ngangali pak nak ninda jadi baru tang leleng be ninda rupani jadi ngapa habe baru martangiang alai tang leleng be ninda tak pos rohana naik kemalum akka namar saiti molo ditangiang molo nama pitungi pos rohana di jauh dang bigi sali di jauh musik dungi roh Tuhan Yesus disukun Tuhan Yesus si asi bainok tu Tuhan ninna au gariam na mapitungi na bongaro Tuhan ngeber ko mapitungau na pasti be pamalum mau je pitukon ido no alai torung ko rohana di bagas kaserepon didok na mapitungi na dua lakima naeng muka mata nami Tuhan hatorukon ni roha haserepon ni roha dipatudu si mangido na mangido hatorukon ni roha haserepon ni roha dipangido na majalo tu namar huasoi tu namar gugui ima Tuhan Yesus nak peikot disukud do ay nga diboto niyan nak peikot dipatakas do ay nga dibereng niyan mabitung dua alam alay disukud Tuhan itu. Hal ini menegaskan bagi setiap orang yang percaya bahwa tidak boleh berhenti berdoa. Diboto Tuhan itu dari kok dihoama, diboto alay pangido. Diboto Tuhan itu dari kok dihoina, diboto alay pangido. Irumban dari Roma Espiritu ayat itu, pangido hamuma say, tuktuki hamuma say, lului hamuma say. Saya dapat Tesalonik 5 ayat 10 itu. Unang masadi hamu martangiang. Rom 12 ayat 12. Jugulhon tangiang. Ido. Manok tong martangiang terus bangido karena walaupun Tuhan kita tahu apa yang lebih baik bagi kita, tetapi penting bagi orang yang percaya untuk mengaku di dalam kerendahan hati mangido majalo tu debata iru panai kotakas to hita mangido majalo tu debata na umuli na dumingkan hobar tulomoni rohana olowanna jala lepatu ponna di bagaimana hiduan diyakan aporsei asatung takas marulupulup jala marlas ni roha hita laho mangulahon lomoni rohana ido olo-olo ni dua alani do hamok kamang dot tamok kaina alu Tuhan
sahita sadarion. Pamalum Tuhanido parnia hapatta sadarion. Di pamalum Jehovah Tuhan Yesus marhite suku-sukunna. Sehingga orang yang sakit yang disembuhkan terlebih dahulu adalah keyakinannya. Nah di pamalum ima posni rohana do. Nah di pamalum Tuhan Yesus perjolo sahali ima todina do. Nah di pamalum perjolo sahali Tuhan Yesus ima hamoluan hakikat ni hazol monna do. Ima iman pengharapan dan todina asatung malum ido banda di Yesus aha sifatu pakku tuho adi rohamuna naeng sibahenokku adi nungguli parton diotta asaunang talu binahen ni parsaitoni. Sehingga hakikat dari kesembuhan yang sempurna, hakikat dari kesembuhan nama caipolin ima molo malum todita. Sehingga orang sakit bersukacita walaupun tubuhnya sakit tetapi rohnya sembuh. Nama bitung takas do makatidakon nunga diida mataku Jehovah si palua au Yesus Kristus na tubuh tu portibion manaut na porsu diau pinar silang hehe di hari patuluhon manaik tu surgo diida mataku haluau na pinatu pami ali Jehovah nang pema bitung si malolongna. Malum dotodina malum rohana nang pegale pamatangna hamuak kanawar sai di bagas dan wain pihak alani hagaleon na di bagas dan hagaluton boy romar sai daging taon gale pamatakta gale si majujak tarang boy mangalakka alayang go todita madoras do marlozong awo Tuhan tuaw binar silami ninna marlozong ido dihilala na pakpangi marlozong ido dihilala na somangalakai nak pegale si majujak na marluhani tuhaw binar silami mangido haus yakko asini roham ima marlozong ina pakpang tu debata alania todina di pamalu Tuhani. Sehingga orang yang rungu tunarungu yang tidak bisa berbicara juga bersaksi bahwa Kristus adalah Tuhan. Pemberita-pemberita Injil melalui karya-karyanya. Ido hakikat habal gaun wasoni Tuhan Yesus sadarion pamalupot todini akan amar sahid. Pamalupot todini akan ngaluton. Sehingga roh Tuhan Yesus manukun hamu, manukun hita sadarion ahasi bahenok ke Tuhamu. Dungi dohonot tama. Naing hisar todikku hisar panak pamatakku laho mernida haluan na pinatukan Tuhan Yesus dot hamonangan di bagasan pakok kopon nai na berpuri sahali hamak kamang dot tamak kainang gurang do halak nang pinamalum ni Tuhan Yesus sian parsahiton gudang do hita nang pinaluan ni Tuhan Yesus sian hangaluton naik tiruot tanama pitung na dua dungi gabe malum mana yang ngebut lam lomo-lomona bamate mah itulah ai lam kasang-kasang mati auna bahkan ada orang saya dulu sudah koma hampir mati nina alai gabe bilang ditadda koma nai gabe lam jorok ke Tuhan Yesus sehingga titik mah itu dulu koma sekarang titik kalau sudah titik ending berakhir itulah molo koma hitanian tapagajang makoma terus maksape titik tayo tuma Tuhan Yesus mubawa hita bertobat mahita sian haged kota itu dah palagi molo hita di belua dewata tang dicopuk do pehosatta tang dibuat mulutta malua hita si parmarabolon ikolam patak kasok kita do mangitut Tuhan Yesus dan gabe patak kasok hadiriota nasago na nabuy jalan natolap pita malua si kematian idang. Orang yang sudah diselamatkan oleh Tuhan hendaknya mengikut Yesus dalam hidupnya. Jala lam takas mengikut Tuhan Yesus. Di bagasa sadarion. Ali Jehovah jauh-jauh doa tuho. Jala ku pangiar sorak ku mangido tuaru muda badiai. Asi maroham. Kasihanilah orang yang lemah ini.
pamalum maparsaito na di bagasan pardagingokku nak partodiokku palua maausian hagu gotakon ima jujun ta sadarion lumobi jauh ni sulia kana persea sadari ale Jehova Tuhan si palua na markuaso laho pasohon pandemi COVID-19 asi maroham dihami dan margogo behami numa tunggale hami sude mahita marlopit tangan martangiang jauh Yesus anak ni si Daud Kristus Tuhan asi maroham dihami hapogani baluahok kami amin martangiang mahita Jehova si palua di bagas Yesus Kristus mengautan dah Tuhan horo si palua na paluahok kami sian hamagoan di pakokopommu di Portibion mau liate madi ho Tuhan ala di pamalupo habis darion hatam toddi nami di pamalum hatam haporsian nami ni gabi malua hami sian hahul gabi malua hami sian parsahito dung di pamalum jala kami ale Tuhan takas do di ida mata nami hodo si palua jala siokut pami nang pe ta rabun si malolong nami idang marnidang gos dagingon nami ala yang gotot di nami takas do marnida halwa na pinatu pami takas do merlujung si majujak nami madoras rotu ho nang pegale mangalakka pak nami takas do nang pamangan majuhon pamaritahon haluaon na pinatu pami nang pemangun si madokon nami pamangan nami pamangat perdaging ala yang kotor di nami majuhon do takas haluaon na pinatu pami Tuhan topok masuk dia kena marsai di Uriam di bagasi sadarion jala urupi manasida sukun nasida Tuhan tarimot tuah sipatu paum mutu nasida dungi alusan nami ma naing maluk pami Tuhan porsea jala postoro halan alani pamalum maruas ni Uriam saluna akan apeak di podoman nan waing dang tolak merdalan mangalakau semajujana marsahit di perdagingon hutangnya aku kami pun tamaro aruan na marsahit songoni nang situ aja manurung na hurang hipas pamatang nyonya situ si matupang na hurang boy mangalakau si majujana nyonya situ pengaribuan na hurang sehat rodi torok do petahiak kana marsahit ni Uriam maradu suhaku arak kami mersada-sada rodi ruas munamat doho titangiangon nahurang hipas ali Tuhan hapugani mengurupi nasida ape hom matanganmu tu pamatang namar sahiki di ruas ni dagingna asa dinggam mardalan urak ni pamatangna rodi holi-holi na nang sibuk na pe nang mudar ni dagingna asa sumuang hahipason nasida pinamalum ni hagugoon ni tanganmu leho bengek ni rohani nasida lumobi manungguli hapor siao do pamanuk partodion nasida asa tu takas ditadda horo pargugo na suatu dosa pasu-pasu masalu was ni Huriam na madoho ti parmingguonon dibagas nasida dia kahuta nasida pasu-pasu na ulang tahun kelahiran sadarios sa mingguon leho panjang umur kesehatan kebaikan sukacita ulang tahun pernikahan dari dosa mingguan lam berbahagia rumah tangga nasida pasu-pasu maama nami tapubolon Bapak Michael na kasadalan na asa mulak mo sa manopot ho makab orang sa ilang tabay panupahiyom mulas ni rohan ang gugod nasida mangguhi nasida ro dengan di basam do asin ni roham karena ni huriape pasu-pasu ma NN na mangido asin ni roham hoal itu ama parrohay na sila dia kakarejo ulaon mangguhi do takka narikot
dia kapangkat diur ni pacarian lumobi sirokap ni toddi dia kanong taluk dapotan rokap ni toddi sadarion asima roham Tuhan sayukap di nasida sirokap ni toddi dongan namar tangi yang tuho pasu-pasu mali Tuhan nang ruas ni huriam Ferry Halomoan Daniel Yesi Raja Gukuk dengan dibasam di ngulu nasida dia kaulaon bo hai pason di nganan nasida saat di homa dai doktor dinami le Tuhan sai tangihon mahami molujo hami ho jala hapugani mengurupi hami molo jauh-jauh hami tuho ganupari ganup tikki hujau hami guarmu ale Yesus anak ni si Daud asimaroham di hami amin. Maret de Mahita nomor 750 ayat sada do 2 750 ayat sada do 2 Uhud Mahita Papungu Pelean. Ale de bata manami na di banua kijam hodo haroron ni salu silelon na dingkad do na sauli basa na mauliutus pasata mi masya na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho sai jalo may gawi kuap na hucus di jolom pasu-pasu majala ramoti asau parasya kami pilihanon pati bulhon harajon muritongatongani huriam do di portibion buhay marohanami maritite todim asalamu taddahami gurang di sileon-leon mi tuhami asalam kir-kir hami madok mauliate tuho Yesus Kristus Tuhan nami amin. Di Banua Kijang Pinarbadia Magor Sai Roma Harajon Sai Saut Malomoni Roham di Banua Tongaon Songonda di Banua Kijang Lehon Matu Hami Yon Hanguluan siapari Sesama dosa nami Songon panesa nami di dosa nidongan nawar dosa Tuhami
unang hami to gihot tu pangujunan palua mahami sian pangan salelen nilelen na jalo hamu ma pasu-pasu ni Tuhatta di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata mabuhina midaho jala asi maroha kembali kami pasahat selamat hari Minggu Tuhamu selalu di Minggu Eksaudi Sadarion di Paralado HKBP Jalan Lurah Cimahi rap dohot crew live streaming dohot tim musik dohot song leader selamat hari Minggu madihamu selalu Horas Ini saja.